Yo siempre creí que el amor era como esas películas que proyectaban en el autocine, predecible. Con un final feliz donde los héroes se besan bajo la lluvia artificial de confeti. Hasta que esa noche. En la oscuridad pegajosa de un Seat destartalado. La mano de Luis se deslizó sobre mi muslo y me hizo cuestionar si el infierno no era solo para los pecadores, sino para los que se atreven a amar en voz baja. Y joder. Si supiera que ese roce inocente me costaría la familia, la cordura y un pedazo de alma. ¿Lo habría detenido? O peor, ¿me arrepiento de no haberlo hecho antes? Me llamo Manuel. Tengo 32 años ahora. Pero en esa época era un crío de 22. Flaco como un palo de escoba. Con el pelo negro revuelto que mi madre siempre intentaba domar con gomina barata de Mercadona. Vivía en Gracia. Ese barrio de Barcelona donde las calles estrechas huelen a pan recién horneado por la mañana y a humo de porros por la noche. Pero para mí era una jaula dorada. Mi padre. Un taxista gruñón con bigote de los 70 y venas hinchadas en las sienes. Me había metido en la cabeza desde pequeño que los hombres de verdad no lloran. No fallan y, sobre todo, no miran a otros hombres como si fueran el puto sol. Eres un push, Manuel. Y los push no se andan con mariconadas. Me soltaba cada vez que me pillaba con un libro de poesía en lugar de un balón de fútbol. Mi madre. En cambio, era el pegamento que mantenía todo unido, una mujer menuda. Con manos callosas de limpiar casas ajenas. Que rezaba el rosario todas las noches pidiendo que su único hijo encontrara una buena chica católica. Ellos no sabían nada de mí. O al menos eso creía yo. Pero el silencio pesa. ¿Sabes? Es como una mochila llena de ladrillos que te dobla la espalda sin que nadie note el crujido. Luis entró en mi vida como un vendaval del Mistral. De esos que barren las ramblas en invierno y dejan todo patas arriba. Lo conocí en una fiesta de cumpleaños de un primo lejano. En un piso cutre de El Raval donde la cerveza corría como el agua de la fontana de Montjuïc. Él era el amigo del amigo. Un tipo de 25 años con ojos verdes que parecían robados del mar de la Costa Brava. Y una sonrisa torcida que hacía que el mundo se detuviera un segundo. Trabajaba de camarero en un bar de tapeo en El Born. Sirviendo vermú con sifón a turistas despistados. Pero en sus ratos libres pintaba grafitis en las persianas de los comercios cerrados. Rebelándose contra el gris de la ciudad. La vida es demasiado corta para no mancharse las manos. Me dijo esa noche. Mientras compartíamos un cigarro en el balcón abarrotado. Con el jaleo de la calle subiendo como vapor. Yo. Que nunca había fumado en mi vida. Toqué su brazo por accidente al pasarle el pitillo. Y sentí un chispazo que me subió por la espina dorsal como si me hubieran enchufado a la red eléctrica. Él no se apartó. Al contrario. Su mirada se clavó en la mía. Y en ese instante supe que no era solo curiosidad, era hambre. La misma que yo llevaba años tragándome a cucharadas. Nuestra primera cita no fue en un restaurante romántico ni en un paseo por el Park Güell, fue en ese autocine olvidado en las afueras de Badalona. Un relicto de los 80 donde las parejas iban a follar en los asientos traseros sin que nadie les pidiera explicaciones. Yo llegué nervioso. Con el corazón latiéndome como un tambor de carnaval. Sudando bajo la camisa de algodón que mi madre me había planchado esa mañana. Ve a divertirte. Hijo. Pero no llegues tarde. Me había dicho ella. Ajena a que mi diversión iba a ser él. Luis ya estaba allí. Apoyado en el capó de su viejo Renault 5 rojo. Con una botella de cava barato en la mano y una manta raída sobre el hombro. Pensé que no vendrías. Murmuró cuando me vio bajar del bus. Y su voz tenía ese acento andaluz suavizado por años en Cataluña.
Como miel derramada sobre pan tostado. Nos besamos antes de que empezara la película. Un beso torpe y urgente en la penumbra del aparcamiento. Con el olor a palomitas rancias flotando en el aire. Luego nos metimos en el coche. Y mientras la pantalla parpadeaba con una comedia insulsa sobre infidelidades. Su mano encontró la mía. Primero fue un roce. Como si pidiera permiso. Luego. Se deslizó más arriba. Sobre mi muslo. Y el mundo se redujo a ese punto de contacto, piel contra piel. Calor contra frío. Secreto contra secreto. Aquella noche no follamos. No como en las películas porno que veía a escondidas en mi móvil. Fue más crudo. Más real, hablamos hasta que el alba tiñó el cielo de rosa. Sobre sueños que no se atreverían a decir en voz alta. Él me contó de su infancia en Sevilla. Huyendo de un padre alcohólico que lo llamaba maricón, cada vez que lo pillaba mirando a los chicos del equipo de fútbol. Me marché a los 18. Con una mochila y 20 euros en el bolsillo. Barcelona me salvó. Manuel. Pero también me masticó. Confesó. Con la voz quebrada como cristal pisado. Yo le hablé de mi propia cárcel. Las noches en vela imaginando cómo sería besar a un hombre sin que el techo se me cayera encima. Las miradas de mis compañeros de trabajo en la ferretería donde cargaba cajas. Sospechando algo que ni yo mismo admitía. Tengo miedo. Luis. Miedo de que mi familia me eche a la calle como a un perro sarnoso. Él me abrazó entonces. Fuerte. Como si pudiera ahuyentar los fantasmas con su cuerpo. Y por primera vez en años. Lloré. No sollozos dramáticos. Sino lágrimas silenciosas que se mezclaron con el sudor de su cuello. Ese fue el comienzo. O eso creí. Pero el amor. En Barcelona. No es solo besos robados, es una guerra sorda contra el mundo que te quiere recto como una regla. Los meses siguientes fueron un baile precario en el filo de la navaja. Nos veíamos a hurtadillas, un café rápido en una terraza de la Plaza Real. Donde sus dedos rozaban los míos bajo la mesa, una noche en su piso compartido en Sants. Donde el colchón hundido crujía como un secreto mal guardado, o escapadas al Tibidabo. Subiendo en el funicular como dos adolescentes que huyen de la rutina. Luis era fuego, me hacía reír con chistes verdes sobre la Guardia Civil. Me arrastraba a manifestaciones por los derechos LGTB en las que gritábamos amor es amor. Hasta quedarnos roncos. Y en la cama era un huracán que me dejaba marcado. No solo en la piel. Sino en el alma. Eres mío. ¿Manu? Me susurraba al oído. Mientras su aliento caliente me erizaba la nuca. Y yo le creía. Joder. ¿Cómo le creía? Pero el fuego quema. Y el nuestro empezó a chamuscar los bordes de mi vida cotidiana. En casa. El aire se espesaba como niebla del Ebro. Mi padre notaba que llegaba tarde. Que mis camisas olían a colonia masculina en lugar de aceite de motor. ¿Estás raro? Chaval. ¿Tienes novia o qué? Me pinchaba durante la cena. Con el tenedor clavado en un trozo de tortilla que se enfriaba en el plato. Mi madre. Siempre la pacificadora. Desviaba el tema con un déjalo en paz. Ramón. Que el chico trabaja duro. Pero yo veía el miedo en sus ojos. El mismo que ella tenía cuando mi abuelo la maltrataba por no parir un varón fuerte. Fuera de casa. En la ferretería. Los compañeros bromeaban con lo obsensible que me había vuelto, oye. Puch. ¿Te has apuntado a yoga o qué? Pareces una de esas locas de Instagram.
Reía, tragándome la bilis. Porque admitir la verdad era como firmar mi propia sentencia de muerte social. Barcelona es moderna. Dicen. Con sus pride desbordantes y sus bares gay en el Gaixample. Pero en los barrios obreros como el mío, ser marica es todavía un pecado capital. Un estigma que te marca como la lepra en la Edad Media. Y luego estaba Luis. Al principio, todo era pasión pura. Pero poco a poco, las grietas aparecieron. Él tenía sus demonios, noches en que se despertaba sudando, gritando nombres de examantes que lo habían dejado por demasiado intenso. No confío en nadie. Manu. El amor me ha jodido tantas veces que ahora solo sé quemarlo todo. Me confesó una madrugada. Con la cabeza entre mis piernas. Vulnerable como un niño perdido. Yo lo consolaba. Besando sus cicatrices invisibles. Pensando que mi amor bastaría para curarlo. Pero la realidad es una puta cruel, empecé a notar cómo evitaba presentarme a sus amigos. Cómo cambiaba de tema cuando hablábamos de futuro. ¿Y si nos mudamos juntos? ¿O al menos lo decimos en voz alta? Le propuse una vez. En un banco del Port-Vell. Con las olas lamiendo los muelles como lenguas ansiosas. Él se tensó. Su mano soltando la mía como si quemara. Es pronto. Karine. Disfrutemos el ahora. ¿Vale? La vida ya es lo suficientemente jodida. Y yo asentí. Porque el miedo a perderlo era peor que el silencio. Pero el silencio crece. Se acumula como polvo en las esquinas. Hasta que un día te ahoga. La densa niebla de la rutina empezó a asfixiarme. Cada mañana. Al mirarme en el espejo agrietado del baño. Veía a un extraño, ojeras como surcos en la tierra seca. Labios mordidos por preguntas no formuladas. En el trabajo. Un cliente me pilló distraído. Dejando caer una caja de tornillos que rodaron por el suelo como mis ilusiones. Despierta. Maricón soñador. Me espetó el jefe. Un tipo calvo con aliento a ajo que olía a homofobia a leguas. Reí. Recogiendo el desastre. Pero por dentro algo se rompió. Luis. Mientras tanto. Se alejaba sutilmente, mensajes que tardaban horas en llegar. Excusas sobre turnos extras en el bar. Estoy cansado. Manu. Mañana nos vemos. Y yo me quedaba solo en mi habitación. Con el techo manchado de humedad mirándome como un ojo acusador. Intentaba llenar el vacío con rutinas, correr por el paseo marítimo al amanecer. Con el sol naciente tiñendo las olas de oro. O ayudar a mi madre en la cocina. Pelando patatas mientras ella tarareaba flamenco viejo. Estás delgado. Hijo. ¿Come bien ese amigo tuyo? Me preguntó un día. Y el tenedor se me resbaló de la mano. Clavándose en la madera como una confesión fallida. Las noches eran lo peor. Me tumbaba en la cama estrecha. Escuchando el ronquido de mi padre a través de la pared delgada. Y revivía cada momento con Luis, el sabor salado de su piel después de una ducha compartida. La forma en que su risa llenaba el espacio como humo de incienso. Pero el deseo se mezclaba con el pánico. Un nudo en el estómago que me despertaba con arcadas. Una vez. Después de una discusión tonta por teléfono, él cancelando una cita por un imprevisto familiar. Me masturbé furiosamente pensando en él. Odiándome por la debilidad. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras eyaculaba. Y juré que era la última vez que me rebajaría así. Al día siguiente.
Lo busqué en el bar. Irrumpiendo en la trastienda donde él limpiaba vasos con gesto ausente. Dime qué pasa. Luis. ¿Es otro? ¿O soy yo? ¿Demasiado cobarde para ti? Él se giró. Con espuma de jabón en las manos. Y por un segundo vi el abismo en sus ojos, culpa. Deseo. Terror. No es eso. Joder. Es ¿complicado? Me besó entonces. Duro. Contra la pila de platos sucios. Y el mundo se desdibujó en un torbellino de lenguas y dientes. Pero el beso sabía a despedida. A promesas rotas. La presión se acumulaba como vapor en una olla a presión. Y yo era el idiota que giraba la válvula cada vez más fuerte para no explotar. En casa. Mi padre empezó a husmear, revisando mi móvil cuando creía que dormía. Comentando lo raro que era mi amigo el andaluz que había visto en una foto borrosa. Ese Luis parece un gitano de feria. Ten cuidado. Que esa gente trae problemas. Mi madre. En su inocencia. Intentaba mediar, Ramón. Deja al chico en paz. Manuel es bueno. Encontrará su camino. Pero yo sabía que el camino era un callejón sin salida. Socialmente. Barcelona me escupía en la cara, en una cena con antiguos compañeros de instituto. Uno de ellos. Un tipo casado con hipoteca y 2 críos. Me soltó, oye. ¿Manu? ¿Sigues soltero? Deberías probar con las tías de Tinder. Que yo pillé una noche loca la semana pasada. Reí. Pero el chiste me cortó como vidrio. Luis. Por su parte. Se cerraba más, evitó una manifestación conmigo. Alegando resaca. Y cuando le insistí. Explotó, no todo es una causa. Manuel. A veces solo quiero ser normal. ¿Entiendes? Sin banderas. Sin gritos. Sus palabras me dolieron como un puñetazo en el plexo solar. Porque yo sí quería gritar, gritar mi amor. Mi rabia. Mi existencia. El sufrimiento se volvía cíclico. Como las mareas del Mediterráneo que suben y bajan sin piedad. Yo me tragaba las lágrimas en el metro abarrotado. Fingiendo leer un periódico viejo mientras el vagón olía a sudor y perfume barato. Intentaba distraerme con pequeñas rebeliones. Compré un libro de Federica Montseny en una librería de segunda mano del Gothic. Devorando páginas sobre anarquismo y libertad sexual que me hacían sentir menos solo. Pero la noche traía los demonios, sueños donde Luis me abandonaba en medio de la diagonal. Riéndose mientras yo suplicaba como un mendigo. Despertaba con el corazón galopando. Y en lugar de llamarlo, me ponía a limpiar la casa a las 3 de la mañana. Frotando el suelo hasta que las rodillas me sangraban. Mi madre me encontró así una vez. Arrodillado como un penitente. Y solo dijo, hijo. ¿Qué te pasa? Háblame. Quise contárselo todo, el roce en el autocine. Los besos robados. El vacío que me comía vivo. Pero las palabras se atascaron en mi garganta como espinas. En cambio. Mentí, nada. Mamá. Solo insomnio. Y ella me abrazó. Oliendo a lejía y a amor incondicional. Sin saber que su hijo era un impostor en su propia piel. Luis y yo seguíamos viéndonos. Pero el sexo se había vuelto un bálsamo amargo, urgente. Casi violento. Como si intentáramos exorcizar los fantasmas con cuerpos entrelazados. Una noche en su piso.
Después de un polvo que me dejó magullado y exhausto. Me miró fijamente y dijo, te quiero. Manu. Pero esto nos está matando. Fue la primera grieta visible. Un terremoto subterráneo que hizo temblar los cimientos. Yo quise negarlo. Enterrar la cabeza en su pecho como un avestruz. Pero el pánico me invadió, ¿y si tenía razón? ¿Y si nuestro amor era solo un fuego fatuo? ¿Iluminando lo suficiente para ver las sombras que nos devoraban? Salí de allí tambaleándome. Con el alba rompiendo sobre los tejados de tejas rojas. Y juré que hablaría con él al día siguiente. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso. Tenía otros planes. La bomba estalló una tarde de lluvia torrencial. De esas que convierten las calles de Barcelona en ríos furiosos. Yo había quedado con Luis en un café cutre del Escorts. Pero él llegó tarde. Empapado. Con el pelo pegado a la frente y una expresión que era puro pánico. Tenemos que hablar. Soltó sin preámbulos. Sentándose frente a mí con las manos temblando sobre la mesa de formica rayada. El camarero nos sirvió 2 cortados humeantes. Ajeno al drama que se cocía. Y Luis empezó a hablar, palabras que caían como gotas de ácido. Había estado casado. Confesó. Con una mujer. Un matrimonio fugaz en Málaga. Cuando era un chaval asustado queriendo curarse de su propia verdad. Ella lo había dejado hacía años. Pero ahora había reaparecido. Embarazada de un hijo que no sabía si era suyo. Exigiendo dinero. Explicaciones. Una segunda oportunidad. No te lo dije por qué. Joder. Manuel. Eras lo real en mi vida. Lo único puro. Pero sus ojos decían lo contrario, culpa. Alivio por soltar la carga. Terror a mi reacción. El mundo se detuvo. El ruido de la lluvia contra los cristales. El tintineo de las tazas. Todo se volvió un zumbido sordo en mis oídos. Sentí el café quemándome la lengua. Pero no era nada comparado con el fuego que me abrasaba por dentro. ¿Casado? ¿Hijo? ¿Y yo qué? ¿Luis? ¿Tu puto experimento de fin de semana? Mi voz salió ronca. Quebrada. Y vi cómo su rostro se descomponía, lágrimas mezclándose con la lluvia en sus mejillas. Intentó tocarme. Pero me aparté como si su piel fuera veneno. No es así. Te lo juro. Te amo. Manu. Pero ella. Es mi pasado. Y ahora me arrastra de vuelta. Salí corriendo del café. Chapoteando en los charcos que reflejaban las luces borrosas de los neons. Con el corazón latiéndome en la garganta como un pájaro atrapado. Llamadas suyas en el móvil. Mensajes de disculpa que borré sin leer. Esa noche. En casa. Mi padre me pilló llorando en la cocina. Con la cabeza entre las manos. ¿Qué coño te pasa? ¿Drogas? ¿Deudas? Negué con la cabeza. Pero él no cejó, me zarandeó. Exigiendo respuestas. Hasta que mi madre intervino. Histérica. Gritando que parara. Fue el principio del fin, el secreto se filtró como sangre de una herida abierta. El día después. Luis apareció en mi puerta. Con una maleta raída y ojos enrojecidos. Déjame explicarte todo. Suplicó. Pero yo ya no era el mismo. El shock me había congelado. Convertido en una estatua de sal en medio del salón. Mi padre.
oliendo la sangre. Lo enfrentó. ¿Quién coño eres tú? ¿El maricón que tiene a mi hijo hecho un mierda? Las palabras cayeron como mazazos. Y Luis palideció, balbuceando excusas. Yo quise gritar. Defenderlo. Defender nosotros. Pero el pánico me paralizó. Mi madre. Testigo silenciosa. Se llevó las manos a la boca, murmurando Ave Marías como un mantre roto. Luis se fue esa noche, con la lluvia azotando su espalda como latigazos. Y yo me quedé allí, vacío, con el eco de la puerta cerrándose resonando en mi cráneo como un veredicto final. Llamé al trabajo al día siguiente, no vuelvo. Mi jefe se rió, típico de ti. Blando como la mierda. Pero no importaba. El mundo se había reducido a un punto negro, el abismo donde mi identidad yacía expuesta. Sangrante. Los días se fundieron en una niebla gris. Como el humo de los barcos en el puerto de la Barceloneta. No comía. No dormía, solo vagaba por la ciudad como un fantasma. Evitando las ramblas atestadas y refugiándome en iglesias vacías del barrio Gothic, donde el olor a incienso me recordaba confesiones que nunca hice. Mi familia era un campo minado, mi padre me ignoraba con un silencio que cortaba más que los gritos. Pasando las noches en el bar del barrio bebiendo Estrella hasta caer rendido. Mi madre intentaba reconectar, dejando platos de paella en mi puerta. Susurrando hijo. Sea lo que sea. Te quiero. Pero el amor maternal chocaba contra mi vergüenza. Y yo respondía con monosílabos. Encerrado en mi habitación como un monje flagelante. Luis me bombardeaba con mensajes, perdóname. Vuelve. Sin ti soy nada. Los leía en la oscuridad, con el móvil iluminando mi rostro como una pantalla de cine mudo. Y cada palabra era una puñalada. ¿Perdonarlo? ¿Por mentirme? ¿Por arrastrarme a este infierno? No. Pero el vacío dolía más que el odio. La ciudad, que una vez me había parecido un amante generoso, ahora me escupía. Vi a Luis en una distancia, caminando por el Passeig de Gracia con una mujer rubia, ella, la ex, colgada de su brazo, riendo como si el mundo no se hubiera roto. Corrí, jadeando, hasta vomitar en un callejón, con el sabor a bilis mezclándose con el recuerdo de sus besos. Intenté ahogar el dolor en bares anónimos del Raval, donde extraños me miraban con lástima o deseo. Pero ningún toque borraba el suyo. Una noche, ebrio de absenta barata, llamé a un número equivocado, mi primo. El de la fiesta donde nos conocimos. Y solté todo, soy gay. Joder. Y lo perdí todo por un amor falso. Él colgó, asqueado. Y al día siguiente el chisme corrió como pólvora, llamadas de tíos lejanos. Recomendaciones de curas exorcistas. Tocado fondo. Manuel. Tocado el puto fondo. Pero el abismo no es eterno, tiene un eco que te obliga a gritar de vuelta. Una mañana, con el sol filtrándose por las persianas como una promesa rota, decidí confrontar. No a Luis. No aún. A mí mismo. Salí a la calle, con el pecho apretado, y caminé hasta la Sagrada Familia. Esa torre inconclusa que Gaudí dejó como un dedo acusador al cielo. Me senté en los escalones, rodeado de turistas cliqueando fotos. Y por primera vez dejé que las lágrimas fluyeran sin vergüenza. Un viejo mendigo,
con barba blanca como la nieve de los Pirineos. Se acercó, amor perdido. Todos pasamos por eso. Levántate, chaval. La vida no espera. Sus palabras fueron un chispazo, no era el fin. Era el umbral. El clímax llegó sin fanfarrias. En la quietud de un atardecer en Montjuic. Llamé a Luis, nos vemos. Ahora. Él llegó puntual. Demacrado. Con ojeras que reflejaban las mías. Nos sentamos en un banco frente al mar. Con el viento salado azotándonos como un látigo. Dime la verdad. Toda. Exigí. Mi voz firme por primera vez en meses. Y él lo hizo, el matrimonio fue un error de juventud. Un intento desesperado de encajar en un mundo que lo rechazaba, la ex era un fantasma chantajista. No amor, el hijo. Un quizás que lo aterrorizaba. Te mentí porque te quería proteger de mi mierda. Manu. Pero al final. Te arrastro conmigo. Escuché. Sin interrumpir. Sintiendo el peso de cada sílaba como cadenas rompiéndose. Luego. Hablé yo, me has roto. Luis. No solo el corazón. Sino la fe en mí mismo. Fui un cobarde por callar. Y tú un egoísta por cargar solo. Pero esto acaba aquí. No te odio, solo. ¿Suelto? No hubo gritos. Ni portazos. Solo un abrazo final. Salado de lágrimas. Y él se fue. Silueta recortada contra el horizonte púrpura. No fue una victoria ruidosa. Sino una quietud ganada a pulso. Mi familia pagó el precio, mi padre. En una cena tensa semanas después. Murmuró un lo siento. Hijo entre dientes. Su orgullo hecho trizas por noches de insomnio y un infarto leve que lo obligó a mirarme como a un igual. Mi madre lloró. Me abrazó. Y juntos quemamos fotos antiguas en el balcón. Ritual de purga. Luis desapareció. Rumores decían que volvió a Andalucía con la ex. Pero no busqué saber. Yo empecé terapia en un centro LGTB de l'Eixample. Palabras saliendo como pus de una herida infectada. Y encontré trabajo en una librería queer. Rodeado de libros que validaban mi existencia. El amor volvió. No como tormenta. Sino como brisa, un chico tímido llamado Alex. Con pecas y una risa contagiosa. Que me enseñó que el roce en un autocine puede ser solo el principio. No el fin. Hoy. Miro el mar desde mi nuevo piso en el Poblenou. Con el sol poniéndose como una herida que cicatriza. ¿Valió la pena? Esa mano deslizándose sobre mí me dio vida y muerte. Pero sobre todo. Me dio verdad. Y en Barcelona. Donde los secretos flotan como gaviotas. La verdad es el único ancla que no se hunde. ¿Tú qué harías? ¿Lector? ¿Dejarías que el miedo te robe el roce?